Bag-o pa iya pag-aasawa. Parehas kami, waray mga asawa. Maupay pag-aasawahan, andam ka. Iya na nga kamagurit ka na nga. Kasapay na it babayi. Kay it babayi, diri na masiring bayaan. It lalaki gud, kay asay man mamimiling hiton panginabuhi. Iya man responsibilidad. Sa pagpamilya na, mag-aanak na, dugang ka na. Dugang ka na hin budget. It babayi, kuan la it babayi, hulat la it asawa. Pero makaasawa ka ngani daman hin hudal, pagpapagot man la kamo. Kasi diri karimbangan it babayi it pag-aasawahan. Diri pa pruinan niya kabataan. An mga idaran, an mga kabataan pa. Magkakukugod na ngani hira. Magkabuburod. Problema hit kag-anak. Nahadlok nga pag-aasawa it lalaki. Ha? Bayan magburod. Aw, diri ka na magbuburod. Dado na. Diri na ako magburod kay maulo na pag-anak. Diri ka na mag-aanak. 43 ka na? Oo. Diri ka na mag-aanak. Diri na siya? Diri. Pag diri ka nareglahon, waray na. Waray na. Babayi, basta di na riniregla, di na taga-anak. Jesus. Kun nim pakatilaw, katiba nag-agin-agin ka. 2004 adto. Di na la yan it im anak. Oo, nom. It iba ngani pag naka-anak na, bilin nga may-ada pa sumasunod. Ada siya ito na waray mga kontrol, waray mga kadelikaduhan. Waray mga kadelikaduhan it kinabuhi nga diri ginhuhunahuna it kakurian. Wala nakilala didto, katrabaho ko. Dama ni iya anak, pero iba-ibang tatay. Ginbabayaan man hiya han lalaki. Pag naburod. Magkauyab na naman hiya, burod na liwat. Di naman, di na naman kay ero di hiya. Damo na la nasiring. Ano ini? Iba-iba na it im anak, tatay. Ada gud talaga hiton, sugaton. Di ka ba hit nagsasawa pag puro ka pag-inanak? Tapos bilin ka na naman, anak na liwat. Kay it iya ginhuhunahunaan nga masasalbar hiya. It lalaki, di liwat nag-uunod-unod. Pero, kun wais ka naman nga babayi, obserbari. Kay it pag-asawa, nagiging obserbar iton. Para it pag-uyab, pag-uyab, asya it sinisiring nga. Kay di matiretso nag-aasawa, nagsasabot, ba't anay kamo? Pero, it la ngani nga pag-obserbar, pagtangro it lalaki nga mga patahap. Nagblablag.